Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, hadirin wal hadirat, seluruh tamu undangan, wabil khusus para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniewe, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, nasaba dua aga-aga massamai yappunnai. Yang pertama, kita mendapatkan hidayah dan taufik. Yang kedua, Allah telah memberikan maunah. Jadi, sitongenna, dena iya manenna tauwe engkae hadere ri lalenna iya onrongnge, sitongenna bisa mengambil berkah dari ilmu pengetahuan. Sebab iyatu paddissengengnge dena iya manenna wedding lette barakkana. Tapi yang jelasna, iya ko to tudang okko tengngana tau mappigau e deceng, engkani malaeka'e millau doangeng maneng iyatu tauwe. Sehingga namo matinromi tauwe, narekko mui tengngana tau pengajiangnge, maka dia dapat pahala. Makanya ko maccarama ka nangka tau matinro, de namarigaga. Iya. Nasaba kan malaeka'e makkeda, "Eh Puang, engkaro atammu de nattuntu paddisseng, matinromi. Dia tidak ikut berzikir." Tapi aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Saya merahmat, lau masewi." Nasaba matinroi okko tengngana tau lau masei. Jadi, iyanatu ampai, iya ko sibamui tau madecengnge, itu sitongenna pammase loppo na iyatu. Jadi, orang yang datang ke masjid ingin belajar agama, melo tambai paddissengenna, barakka iyatu. Nappa nitu ko kilalenna lino, degaga jama-jama, degaga dosana kecuali tinro. Yakko massempajangi te wedding mopa madosa. Massikkiri te wedding madosa, mangaji te wedding madosa, narekko salai bacana. Tapi yakko matinroi te dega dosana. Pada nengka nanna mana masalah tau matinro. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, tinrona tau mappuasa ibadah. Nasaba iyako de natinro weddingngi madosa. Tapi tania haddesa. Pa iyako arai poda makkeda tinrona tau mappuasa ibadah, macaimi. Kan begitu, karena tidak ada dalil yang dipakai. Tapi ulama kita mengatakan memang, apa jama-jamang okki lalenna lino dega dosana, tinromi. Apa iya miko matinroi tauwe dena napikkiri salah. De to nakapau-pau makalelleang. Kan begitu. Jadi makanya pada malam hari ini sebenarnya ini tabligh akbar, de to gaga tema khusus, tapi engka aga temana ro. Marajut. Marajut ukhuwah. Yasengnge marajut, Pak, anu marota melo ipakketta. Anu massara melo ipassiddi. Anu siabela melo ipasicawekang. Anu malemma melo ipateddaki. Itu sebenarnya marajut. Iya ko engka aga-aga kamakie. Iya tu wajujue ko melo iteppang, mau ditambal, mesti engka malemma, engka matedde. Iya ko malemma maneng, de nacocok iteppang. Jadi matedde i jarungnge, malemma i pittae, nappa wedding Iteppa wajujue. Untuk merajut sesuatu harus seperti itu. Jadi mako meti itu. Jadi makanya agama begitu. Kalau ukhuwah sebenarnya begini. Ada yang memahami ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sama sesama muslim. Itu tidak tepat. Yako ukhuwah Islamiyah itu bersaudara dengan Islami. Apa iyako persaudaraan sesama muslim, engka sekatna tu, Muhammadiyah, Muhammadiyah, NU, NU, Al-Irsyad, Al-Irsyad, Wahda, Wahda. Ko persaudaraan sesama Islam, pada-pada misalla, tapi de' nasigaru. Tapi iyako bersaudara yang Islami, tidak ada jarak. Naiya mega makkokkoe, mammulani muncul itu, de' namelo mangkalinga carama ko tania anggotana. Mammulani engka. Tapi de' topa gaga koe. Iya, insyaallah. Kemudian, saya sebenarnya tidak dikasih tema khusus, tapi makkie. Iya macawe, iya lami makkokkoe, paling dekat adalah kurban. Yang kedua, kehidupan sehari-hari, iyaro atuo-tuong esso-essoe, Pak, degaga pakkasiwiang kaminang marepa ijama, sangadinna sempajang. Tapi iya sempajangnge, engka nappattarekakan tau panritae riolo dan banyak yang menyalahkan. Tapi saya tidak salahkan. Engka tu naseng makkeda engka yaseng sempajang teppettu. Biasaki mangkalinga to? Jenne telluka sibawa sempajang teppettu. Sebenarnya itu sempajang teppettue engka dallelena. Itu hadis Nabi. Iyako kitta'na melo tita, Imamul Ghazali membahas tentang masalah niat itu di satu bab dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Makanya, iyaro yasengnge sempajang teppettu makkuiye, de' nakkeda de' nassempajang. Iyako to pura massempajang loro bara'na, atau mattangangi massempajang loro, okko suju paccappurenna sempajang loroe, taniakeng memenni melo jamai sempajang assara'e. Tapahangi? Jaji, taniakeng memenni, tapangolo memenni ko Puang Allah Ta'ala, tapalamperi sungekku, talengnga teppe, meloka massempajang assara. Iyako mateki pallawangenna loroe assara'e, mate okko i sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Umatku itu beruntung. Saro loppoi ummakku, nasaba dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Naiya ko agamata, iyako iniakangngi agagae ciddi deceng, na depa nijama, makkeappalanni. Tercatat. Tapi iyako to mate, jalang matteru appalanna. Nasaba purani iniakeng, tapi Puang Allah Ta'ala takdirkangngi meninggal. Iyanatu ampai orang itu kekal di dalam surga. Nasaba iyaro. Apa iyako pahalanami melo ibalas, de' nametta. Palingan 60 tahun hidup. Engka tau tuo 100 tau tuo umuru'na, tapi iyako tania alena cau tuo, pangonrona cau monrong. Kan begitu. Yang paling produktif itulah 50, 60 tahun. Iyako 60 taung umuru, naikali 10, kan palingan 600. Pasti terbatas te ko suruga. Magi na de' na terbatas ko suruga? Nasaba semua ibadah itu mestinya dilanjutkan dengan niat. Mappassu sekkaki iya taungnge. Taniakangngi makkeda mamminasaka Puang, mappassu sekka to tau pemeng. Iyako mateki na de' tasampa mappassu sekka, itu sudah dicatat mengeluarkan zakat selamanya. Kamakiro, suju paccappureng okko ilalenna sempajang tarawewe pada tarungi terakhir, suju terakhir, pappalampe sunga. Nasaba illau memengngi mattarawe pada Ramadan berikutnya di malam pertama. Jadi iyako mateki, lettu'ni appalatta. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba iyako mate koro pallawangenna kan mene manuju lo massempajang to. Na iyako engka tau jokka lokko decengnge, natakko mate tau salama. Nakang iyaro idi ko pura massempajang kan makkeda meka massempajang matu. Pura iniakanni meka lo massempajang, itajangi wettue. Iyanatu tau mallaleng lokko decengnge asenna. Dan ketika dia meninggal, itu dihukumi meninggal menuju kepada kebaikan. Iyanatu nakkeda tau panritae, mate isantangi. Ini penting. Cuma mega tau mattareka de napahami. Agama itu mestinya disederhanakan. Aja na marejji ladde bette pahangi cedde-cedde naraka, cedde-cedde naraka. Saya kemarin itu sempat kaget, 50 kesalahan dalam sholat. Wih, massempajang ni ate ada 50 salanna. Jaji iya ko tau maponco paham, makkeda bammi aja banna, apa ini jama. Begitu. Ko gurutta Kali Sidenreng sederhana. Makkeda bani, yang penting mujamai, nak. Passukkumui batemu sesuai kemampuanmu. Iya Puang Allah Ta'ala de nahisab atanna ko de na sesuai kemampuanna. De nalengi babakko de nulle mpawai. Makkeda gurutta Kali Sidenreng ko engka tau makkeda aro tumbal lalinrom de gamu lolong podangi makkeda tania gape pallolong ko engka ballang. Iya. Kan begitu. Nappa makkeda gurutta, "Timbang maka paena tenri timbang anu de. Iya ko engka mujamang kai taja, ko dega mujamang dega taja." Iya nengka kepala desa de nakibua laporan tette ki tikkeng. Iya ko engka laporanmu na masalah-salah engka mui paressa. Kan begitu. Iya na de mujamai sempajangnge manessa malempu pajjallona malaika kadokki ronromu iko. Iya poko engka mujamang kai paressa. Kan begitu. Sederhananya itu yang penting dilakukan. Makanya ada ulama berkata, itu sempajangnge kan nilainna siddi. Puasae nolo, haji nolo, sakkae nolo, baca Korangnge nolo, passidakkae nolo. Nolo maneng mi itu. Iyana de mo sempajang, mappasusa ko mo massikkiri, mo mangaji, mo massidakka, mo nolo, tambah nolo, tambah nolo. Namo sisebbu ko nolo mi pasitambah tettai nolo. Kan makkiro. Jadi sempajangnge mi tu nangka nilainna siddi. Iya ko massempajang ko mappasusa ka berarti siddi tambah nolo 10 ni. Iya ko mappuasa ko itambai sinolo 100 ni. Iya ko mangaji ko itambai sinolo 1000 ni. Jaji iya pa nangka nilainna iya lao monri ko mujamai. Iyanatu nakkeda Nabitta yang membedakan Islam dengan non muslim hanya sholatnya. Goncinna sininna decengnge sempajang. Mage nasaba dega nilainna iya lao monri. Na iyami tu pabbukkana nangka nilainna iya tu sakkae puasae agamae ko de massempajang. Iyana de tassempajang, nolo maneng mi tu lao monri. Makkeda wasa nangka haddese'na te passalama, cocok ni. Kan makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Kan manessa haddese to. Na nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Kan jelas to? De nakkeda Nabitta tama suruga. Makanya ko engka tau magala massumba na de nassempajang, engka bolana de mi natama. Kan makkitu. Kan makkedami haddese'e lai bangunga bola. Iya ki buara bola ki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta ipatamai. Iyo bukene makkeda ipatamai selesai urusan. Mo de tassempajang ko massumbang moi. Tapi iya ko massempajangi na de tassumbang, tamasiki, nappa isappa onrong. Makanya tu panitia masigi e macca. Iya napura mabbere selleng, napajokkai celengengnge. Itu supaya engka bolata matu. Kan begitu? Sebenarnya itu sudah include, Pak. Cuma kadang, ayo moje na mega. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala siddi pajuta muabbere. Makkeda memang bana masjidan, namo ciddi mi batu cella tapasang okko tungka tona. Alli bani samme sisa okko tu napa takira ko masiriki lao bani madeo okko tokoi. Makkeda ko mantara samme ko koro bawe lao koro jamu popoi kada iya massumbang. Selesai. Iya ko samme ka manessa maddekke. Iya ko di ipatama iya narapa panitia nallengi te kota ka 40 messona nacappu. Walaupun engka tau panrita makkeda ko purani muniakeng tetap berjalan selamanya. Makkiro. Di agama itu sebenarnya sederhana, Pak. Bahkan ko ibukai haddesae, mandari katia makkeda, na maka je gampang tama suruga. Na makkedami Nabitta tegere. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat, akkatellu. De nakkeda ko pura massempajang. Makkeda miniga baca akkatellu Allahumma ajirni minan nar, naraka tutui pintunna supaya iya tu tauwe de natama. Kenri melo lalo ko tatutui pintunna. Na dega jendelana neraka. Ini makketo panrita tutui pintunna neraka. Iyana tibaca Allahumma ajirni minan nar. Makanya ko pura massempajang teka iyaro napake. Astagfirullahalazim, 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 makatellu. Nappa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Engka baca kepitu, engka baca ke-10. Kemudian Allahumma ajirni, ko imangi makkeda Allahumma ajirna, apa napaccu iman makmunna. Magi nakatellu, tatutu pintunna neraka. Tapi mape nangka baca kapitu, Ustaz. Hadis mato. Nabitta mato makkeda, nigi-nigi baca kapitu ko rewengngi, kapitu ko subui, iya ko nabaca kapitu ko rewengngi Allahumma ajirni minan nar, namate antara iyatu mangaribi lettu subuh, ijamingi sa suruga. Iya ko pura massempajang subuh nabaca namate antara subuh lettu mangaribi, ijamingi sa suruga. Kenri melo mate ko de nokkoro. Onrongnge mate pak dua mi, ko de napura mangaribi lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi. Engka ko onrong tonri mate leanna. Maka itu magampang, magampang ladde. Cuma mega mi tu na pura mabbere selleng lupa ni massu. Nasa de na gaga ko pura ni massempajang te cocok ni, yang pura na mabbere selleng cappu ni sempajangnge. Tapi engka aga-aga wedding mubaca musalama. Magi na istighfar te katellu, makkeda maji pe tu istighfar, na pura ki massempajang. Mestinya ko deceng pura pigau, makkedaki alhamdulillah. Matu makkeda astagfirullah katellu. Nasaba iya tu tau massempajangnge tau madosa. Tongengi sempajangnge pallegga dosa, tapi iya mo sempajang madosa ko. Magai, nomoro siddi, degaga tau sukku bacana. Yang kedua, degaga tau sukku paringerranna. Yang ketiga, degaga tau sukku gerakanna. Gerakan yang tidak sempurna, paringerra de nasukku, baca de nasukku, itulah tiga dosa sehingga kita istighfar tiga kali untuk diampuni tiga kesalahan ini. Tamakomi tu, Pak. Jadi, pura ki mabbere selleng tabaca ni, astagfirullahalazim. Engka makkeda, akkeda bami astagfirullah. De namarigaga. Yasengngi astagfirullah, istakfara. Istakfara itu menutup. De napataddengi dosa, natutu'mi. Ya ko engka aga-aga macarepa ni tongko, taddega. Demi napita, engkamu ilaleng. Pada ko maroki ki okko kertasa'e nangka salah, malaki tip X, nampai tip X. Engkamu iyaro okie de nataddeng, demi napita nasaba itutui warna putih. Iyanaro yaseng istakfara, menutup. Iya ko makkedai al-afuwu, laisussu. Iyanatu ampai ko ramalangi baca Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Nasaba ramalangnge massussu dosa, de nattutu dosa. Okko sampajangnge kai baca to, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warsuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, makiro. Makanya itu sampajangnge passussu dosa, Pak Bu. Tapi iyaro sampajangnge aja talai tujuan. Tasalaki tu. Jaji iya tu sampajangnge ala, makanya makkedaki iyaro sampajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala lokko atanna untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Makanya Nabitta ko engka gaga naoloi namasessa, massampajangi. Nasaba degaga doang langsung tembus lokko arasa kecuali sampajang. Degaga. Kan begitu. Makanya, iya tu sempajangnge, Pak, kan alat. Pada otoe, alat. Tujuanna aga? Meki lo Juppandang. Aja kamma mangotoki makkeda selesai urusan. Depa, lalemmi iya tu mola lokkoro. Makkeda magi nanti itu millau doang. Kan begini, doa musafir kan ada. Doa untuk hajat ada, doa taubat ada. Tapi magi nengka yaseng sempajang toba. Magi nengka yaseng sempajang sunat musafir. Nah, mestinya doa sudah cukup, toh? Mana ke sempajang? Iya, Pak, doangengnge mega lawai. Iya sempajangnge jaji iyaro Puang Allah Ta'ala depa gaga, gaga napaturu sebelum mattarima sempajang Nabitta, weddingngi pake sipabbicara langsung sibawa Puangnge, toli pake mopa perantara malaeka. Nah, sempajang itu ampai yolli siseng Nabitta menre, iyanatu ampai makkeda iyaro sempajangnge de metto napake perantara. Laijempu'mi okko malaeka'e, tannia malaeka yonroi mangillau, Puangnge memetto langsung. Iyanatu napake Nabi Ibrahim. Melo laitunu, de nakkeda Nabi Ibrahim, "Paddeangngi api, Puang." De to nakkeda, "Papolei angingnge, Puang." De to nakkeda, "Pabosiwi." Yopo kapang idi ipake manenni pakeangnge, ipakeni ulau bessie, yalani simae, no meloki haitunu e. Iya Nabi Ibrahim de. Malaeka'e na malasa ulu, engka lokko Ibrahim. Muisseng moga je alemu melo itunu. Nasa wisseng sa. Nangka maneng iyatu tauwe naseng mappasipulung aju, pennoni lapangengnge. Namallua-luani aro apiwi, engkani gaga melo ipake maddempereng attama. Apa yappettakemmi Nabi Ibrahim natama, padana me maddeppe tauwe. Makkeda malaika, "He, meku itunu." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa kada meka itunu." Naseng made muangillau doang pale. Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro?" Naseng, "Okko puammu. Illau moi, illau maillau paramisi ma okko iko." Akkeda Ibrahim, "Yang penting millau ko Puang Allah Ta'ala, kada alengngi laleng iya malaika'mu he. Naiya nanautusu Puang Allah Ta'ala matoro iyangingnge sibawa apie. Iya ko millau mokko, lau paturungi wae bosie, lau paturungi angingnge, lau paluttu maneng iyaro ajuero sibawa apiero padde nabosi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Kenro melo millau?" Naseng, "Okko Puangnge." Naseng, "Aja nana iko upake ko komuiro namu iya missattui ko iya tu." Dena napake malaika. Aga nabaca Nabi Ibrahim? Na de nanre api. 40 essona ko api aga nabaca? Ha? Tania. Puang Allah Ta'ala mi pau iyaro. Tania. Makkedai Nabi Ibrahim, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Oh, atakku iya pe narennuangeng." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, api, acekke." "Kulna ya naru kuni bardan," cekke mappassalama. Apie mapella, aganna mapella, sipa'na. Tapi iya ko nalaggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de nattunu. Kan makkiro. Pisoe. Wettunna melo nagere anakna nakkarobangi Ismail. Wettunna Ismail yakkarobang. Bayangkangi, Pak, nagere anakna de nanre piso. Nabbettangi ero pisoe okko batue, pue batue. Eto, pue dua, matareng. Tapi nagere anakna de nanrei. Iku carana. Nasaba sipa'na pisoe makkira. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nakkanre. Tapahani to? Nah, tapi de no bahas si mali wallokoro mattareka ki matu ko tale lebbinna. Gangkami ero bahas. Iyami tu napake tau panrita racungnge sipa'na mi maddacung. Iyako nacabui Puang Allah Ta'ala sipa'na racungnge, de nakasolang. Jaji makkeda tau panrita, aja mumaselang okko makhluk e. Olokolo aja mumitaui. Agaga makkasolangnge aja mitaui. Apa iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de tu nakasolang. Kega naipake ero nalegga. Kan kena dono na Nabi Ibrahim, sitongenna itu tawakal. Abbua sewwa ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma iye mabbua sewwa e, Pak, maraji-raji to. Jadi, ko to melo istilahnya tawakal. Kega ji aseng tawakal, Pak Ustaz? Berserah diri. Apa iya ko makkedaki yasengnge tawakal, idi meni bawa Puang, tawakal gero. Idi meni bawa Puang. Tau pasrah. To? Pura maggalung nanre balao, nasedi meni Puang. Engka to makkoro. Engka aga-aga naurusu na de na selesai, idi meni Puang. Makie. Iyaro ko agamata engka yaseng izin, ada ridho, kemudian ada ketentuan. Engka aga-aga, Pak, Allah tidak ridhoi, tapi Dia izinkan. Pada ko idi weling jo contoh, kana tamelo makkuliah ko Juppandang. Pak, meka lo Juppandang makkuliah, kada aja na mulo. Nasa de meka lo, kada aja na, nak. Ah, meka lo, kada iko meni pale. Magani ko ipodani makkeda, iko meni pale. Jokka ko, tapi saya tidak meridhoi. Olekko laleng, tapi nakenna musibah, makkeda memang. Kan begitu. Makanya orang yang mati bunuh diri itu tidak selamat. Allah izinkan, tapi Allah tidak ridhoi. Kan makkomi tu. Mega tu tu nasa, wah, natakdir Puang Allah Ta'ala manammu iyaro. Naunu alena Puang mato takdirkangi. Tidak. Allah memang takdirkan karena kau usahakan. Tapi Dia takdirkan dengan izinnya, tapi Dia tidak takdirkan dengan ridhonya. Mesti tapahangi. Jaji engka tu aga-aga iya masei, engka to de, tapi napalaba Puangnge. Boto inapakenna nasawe dalle pole Puangnge. Dalle pole Puangnge. Diizinkan, tapi Allah tidak ridho. Iyanatu nangka makkeda marahi berkah. Barakka isappa. Na iyaro yasengnge barakka marejji de nasaba de niukkuru. Engka tau patattingka bolana. Engka to tau makkontara'mi okko bolana tauwe. Iya mato kamara'na, iya mato ruang tamunna, iya mato nonro istirahat, ko maneng miro monro. Kira-kira kega koro mabbarakka? Tau makkontara'e atau punnae bola patattingka? Hah? Punnae bola? Tania. Pak mega tau patattingka bolana, de namatennang monroiwi. De namamma tinrona. Cokimi luppa, nasangi tau lallungi. Begitu. Jadi iya tu pabberena Puang Allah Ta'ala, awalnya itu amanah. Iya ko matennangi nasaba pabberena Puangnge berarti nikmat. Tapi iya ko de to tenna berarti istidraj. Kamakomiro. Yasengnge istidraj agaga nalengi Puang Allah Ta'ala tapi pede mabelai oko Puangnge. Yasengnge nikmat nalengi Puang Allah Ta'ala tapi tenna pappeneddingngi. Jaji tergantung ukuran kalbu. Iya ko matennangi monro ko tu berarti tu nikmat. Iya ko toli masumpai pappeneddingnge berarti pacallang iya tu. Tapi iya ko nalengi Puangnge na depa tapake gunai amanah asenna. Jadi amanah itu kau bawa menjadi nikmat atau itu menjadi musibah tergantung kamu. Ini penting. Ka iyaro waramparangngi kesenangan atau ketenangan? Asennangemmi, tania ketenangan. Engka waramparang mariomi mitai tapi de to tennang mappunnaiwi. Engka to tau tania alena punna tapi manyameng nasedding. Otona ni bali bolana ni tau, "Wih, kanja'na otona yanu, alhamdulillah, nyameng pasedding." Dia menikmati tapi bukan hartanya. Iyanaro yaseng sakinah. Makomi tu. Iyatu ampai, Pak, iyatu tau anu toli kalalu-lalunge kajili-jili, tau malasa iyatu. Kellu anina napalette la yase, tau malasa itu. Tapi de to gaga ko to de gaga. Kan makomi tu sitongenna, Pak. Makanya konsep hidup itu sederhana sekali. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu lino padami ana. Iya antariami he, nappasae he. Kayami tu. Iya ko okku yolo e, kega. Mutillau madecengi ga, mutillau majai. Makanya kiri dan kanan. Iya ko mutillau madecengi, iyanatu pappedalle. Iyanatu munikmati, okko suri monri natajakko. Tapi iya ko de munikmati iyatu makkasolangi, natajatoko tu ko suri monri. Tapi iyanatu mappacallakko. Tapi iyatu pabberewe salama nalengi Puang Allah Ta'ala pasti nillau pertanggungjawabanna. Iya ko meloki amang abbere sisengi. Selesai, iyanatu ampai maka tau panrita. Iya ko meko ko lettu i akhirat waramparammu, titip sama orang. Engka tu tau makkeda harta tidak dibawa mati. De metto mubawa ko de muabberengi. Kamakomiro. Patamani gare masigi tanna lettu suri monri. Patamani gare pondok tanna lettu suri monri. Iya ku idi me bawai de, nabalanca anakta selesai persoalan. Pak, iya tu anak'e maderri lagi makkuliah nallupaiki apalagi ko to mate. Menre Jupandang makkuliah mi natalipoko cappu idina. Tena lettu kiringangnge ma SMS mani kadang kani lettu. Cappu pasi tu nappa mattalipo, de memang nakkeda makkeda magani mama desi-desi moki ka purani manre, de memang. Manessa tuki apalagi ko to mate. Nah, kenapa gare? Makanya na de takkaresoangeng memang aleta, aga je nacinampa monronge lino, Pak. Dewi na cocok ko de salaiang wija-wija. Kan makomi itu. Jadi harta itu kan begitu, Pak. Makanya guru, makanya itu istilahnya dunia di mana? Dunia di tanganku, agama, kan ada itu. Ada istilahnya. Ini jamaah tabligh punya istilah ini. Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu makkeda iya tu limae, lima dalle, istilahnya harta cukup di tangan. Jangan masukkan ke dalam sini. Karena ya ko tame ko naganggu sempajammu. Coba kira. Magi na mega tau de na khusyuk. Sebab napattama maneng ko ilaleng. Namo galunna na asera nanre balesu, nanre balao, nanre engka maneng to ki laleng. Sandala'na baru engkai saliweng, engka maneng ko ki laleng. Motoro'na taggoncing allo maneng ro, engka maneng ko ki laleng. Jaji naganggu, nasaba iya ka komi. Tacoba gare Puang Allah Ta'ala tonroi titipi. Nappa ipodakka de idi mitu pemurusu. Degaga ulleku ya. Iyanatu maknana bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Coba. Tapi marajing ero, Pak. Apa iya ko napake ni tero ku inau ya gaganna maka dallena memang tu iyaro. Engka ga tau mulle tangi ero. Nalari te motoro nakkeda dallena memang tu. Karena de na mungkin lette lao koro ko tannia pun de na pura pake dalleki Puang Allah Ta'ala. Kan natitip memang mi to, tennia di punna. Iya mi tu iya punna iya anrewe gangka cappu, tiri pusa iyanatu dalle. Iya tu saliwengngi curita maneng. Engka koro, engka koro itu tidak dinikmati. Kega tappunnai, Pak? Iya mi mallo lisuewe. Sibaie. Peneddingnge. Iya mi tu tappunnai. Iya tu kadang kagalukku 5 hetto curita. De tappunnai itu. Nama-nama igare. Kadang orang sombong karena itu, Pak. Kayaknya ulama itu tidak pernah risau. Yo puidi nawa-nawai maneng. Kemudian yang kedua, iyaro lasai uluttai dia, Pak, urusanna Puang e melo yurusu. Wah. Tennia urusatta, engka moga yanre ko baji. Na tennia urusammu iya tu. Urusanna Puangnge, maga naro kasi matu anakku madeceng moga. Manengka iya tu murusu, serahkangi lokko alena. Didi agamana, Puang Allah Ta'ala pemurusui. Manu moga ro matu. Maju memang la saulu urusanna Puangnge tu. Aja murusu urusanna Puang Allah Ta'ala, urusammu na. Ina tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, sebenarnya maki, kan makkeda assempajakko. Kan urusi agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murus, kada Puang Allah Ta'ala, urusi agamaku, naiya murusi linomu. Kan begitu. Makanya ti Imam Malik, Pak, mampangewa sibawa Imam Syafi'i. Makkeda Imam Malik, iya tu dalle e, aja na musappai. Onro banno massempajang massikiri, nabawakko malaika e. Apa iya tu dalle, depa mujaji ni pattentu. Kan depa najaji teni pattentu ajalenna. Ipattentu dalle'na, ipattentu jodona, madeceng atau maja. Pura mani ipattentu. Iya makkeda Imam Malik, kemudian engka topa malaika iya le tugas lao bagi. Na iya tu malaika de nengka nasala bagi. De napada ko caleg mabbage, maderri sala bage. Makkiro, tapi de to kako ko to. De namuki sala bage malaika, nappa ni tette ni ta bolamu. Namollette ko nisa to alama'mu kadangke koro. Jadi iya ko lao ko mabbalu, lao ko galungnge, lao ko manu, masappa dalle musappa, ina sala ladda ko, puso. Rewa lalo ko. Iya ko engka tello maggalu, nakkeda meka lao sappa dalle, de pusa iya tu. Laui pasae nakkeda dalle mi sappa, tau pusa iya tu. Iyana yaseng bicara hakiki. Makkeda magai? Makkeda Imam Syafi'i, ai de, iya dalle mesti sappa, ya keresoi pa. Kade Imam Malik de, iya siatu ko muakkeresoi, muasa siatu alemu nasabari nengka. Makkeda kene watanna te makkereso nasogi, de nengka coyolo sogi burukko pelabuhangnge Pare-Pare. Pa iya ko karung maderri ne sarta dua sa'na lariang. Tapi de nasogi lettu essoe. Pattasiena de kaccoyolo sogi. Lettu tatte 11 wenni mattasi de gaga lampuna motoro na sipangerre-ngerre makkomo itu. Maderri poleang na cappu mi na bengkeleka motoro. Tapi de to nako ako, de to nako ako de. Iya. Iya ko makkeda ko baca-baca nasogi te de nagaga ustaz mamotoro lo maccarama maka pelaluttu maneng. Pada ga ustaz de nisseng baca-bacana paddoangenna sogireng. Oh, iro. Coba gare. Nawa-nawai gare. Makkedaki paramata ulau, engka pabbalu ulau, Pak, maderri tama ko pasae Pangkep. Tellu koporo ulaunna. Motoro'na motoro CDI. Nasakkimi kawa karena lappo'na de taddenna. Selana lagi engka ngula sipolo padahal tellu koporo ulaunna. Nawa-nawai gare. Kan makkomi tu, Pak. Jadi itu kehidupan itu kan begitu, serahkan saja. Makkedaka onna iya mimpa idi malasa ulu, apa urusanna Puangnge melo urus. Idi mana mecampuruki. Itu alengngi nalena jamai urusan, idi jamai sempajangnge. Ka makkero pakuli malu. Berbuatlah. Nanti dia yang ukur, dia aja kan, silakan saja. Iyanatu nengka tau panrita. Aja ni je mutajeng ero seko pamalakna, seko pamalakna. Jama bawani. Iko ustaz seko meko lo maccarama makkeda sianu nalenga atau korona pa jokka ko de seko rena jokka. Aja na iya tu mupake. Maka dodo paddeke muko makku itu. Makkeda meki lo mangkalinga carama pangalli bensin 100 seko, 100 litere bensin nanre. Iya ko murekengi pe makko tu makkedai Puang Allah Taala rekeni pale pa macam ko maddeke. Makkiro. Iyo poko de tarekengi alena parrekengangki kale na mato makkeda nigi-nigi atakku malenga de narekenganga nalenga de to rekengangi parewakangi. Kale na mato makkeda makana ko massumbangi aja tite je. Di 100 soro pe mattamaja. Aka pajabawani di siagi-siagi najappu lima iyanaro tapatama. Aja titai. Pa maderri di malo lisu pajjalo, getta menre 100 soro pe mattama. Getta 50 soro mopi. Onro tona malaika e, kike ji mena berengi. Kan sebenarnya itu agaga, pa engka gaga tiap bere de nirissang. Termasuk tadi itu sedekah yang tidak ditahu jumlahnya. Aka pajabawani. Iyanatu nakkeda Puangnge nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga apa iya ko 50 sabbu kai rissa hitung. 100 sabbu namu 2 sabbu ko de nirissa. Termasuk sikkiri itu selain wirita sikkiri, maka itu panrita jum bilangi na. Apa iya ko mubilangi na kedako 200, engkau pa tu 300 ya sekna. Iya ko 5000 mubaca salawat, engkau pa tu 10.000. Aja na mubilangi. Iya ko de mubilangi, iyanatu maega. Gare. Oh, mega sikkiriku siaga 5000, nangka male 10.000. Kau pa ya sekna itu. Iya ko massikkiriki de nenrissa bila kada siaga ni pappisauni. Makkeda siaga de wisseng, yo maega ni iya tu. Kan begitu. Iyanatu makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Sininna tau mateppe, atau sininna tau mateppe Puang Allah Taala, aringngerrakko lao ri Puangnge nasibawai paringngerrang iya maega. Iya ko makkeda aku 2000 de tu namega, pa engka mopa 5000. Iyanatu ampai maka tau panrita, nappasa ku mia upake. Allah Muhammad, Allah Muhammad. Atau massalawa, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Selama jokka, mabbingkung yokko galungnge, mammotoroi, massalawa matteru. Iyanaro de nirissa bilang, sikkiri makkenaro papole pammase maraja. Iya ko wirid, lengngi gunana. Iya tu wirid e najagai tauwe supaya tuli makkibbuai deceng. Apa iya ko de takkibbua wirid, mattappo-tappo mi ada deceng iya kibbua. Pura siganrusu massalawa nadapi sisebbu, sisebbu ni pemanna de nabacai. Masagena pa siwattunna naganrusu siwo 10.000, tapi cica mi siwenni. Meta, meta, meta de nasikkiri. Iyanatu ampai engka yaseng wirid amalia. Kega sedekah subuh rutin tiap subuh. Massidekka subuh 2000. Baik subuh nasi 2000 si. Engka to tau cica siulang, tapi 500.000. Naseng, daripada matakko ko malo lisu di massumbang, massumbang 2000, 2000, cicangi bawanni. 500.000 selesai. Itu de napahangi, Pak. De napada. Tongangi matanre appalanna, tapi ikalai. Magai. Apa iyaro malaika e padami remo e. Iya ko massumbangi, tai nillau doang. Iya ko de nassumbang, de to nillau doang. Jadi iya ko subuh muabbere 2000 millau doang si. Iya ko de muabbere ko baja de nillau doang akko. Tapi ko mabbere aling itu nillau doang. Iya ko cica mi siula, cica mi siula nillau doang akko. Okkoni ro monro rogie. Ya, makkiro. Iya, gare. Makanya sedekah subuh itu makanja, nasaba ko rutini. Sesekali lai dodongi malaika itu. Kan malaika makhluk begitu. Jaji engka tu ko hadese makkeda matekko malaika e moki appalanna. Mangingi moki, de me selesai. Itu kan hadis. Jadi malaikat itu juga makhluk yang kelelahan. Matekko mato pada di tauwe matekko. Malaika e madariki naswede paji naselesai najama si. Iyanatu iya tau de nengka nappettu malaika millau doang toli mappannennungengnge. Mega sako 500.000 cica siulang, tapi cica muni lau doang pura istirahat malaika. Kan selesai to? Nakenna toki hadese, nigi-nigi tau makanja iya essoe na iya baja, tau rogi iya tu. Coba gare. Ah, makanya setiap subuh bersedekah. Pesangi puru malaika e maccata. Usahakan je napaddoangeng na malaika e, aja nene di millau doang. Iya tu.